tere siis taas kord minu poolt kõikidele minu vaatajatele, kuulajatele ja ka uutele tulijatele. Täna teeme ladumise, kus vaatame siis teie mineviku, oleviku ja tulevikku. Ja siis selle põhjal saate nagu ka näha, kindlaks teha, et kas see ladumine on siis teile või mitte, et kui minevik klapib ja olevik ka nagu justkui, siis teate ka natuke, mis on tulemas tulevikus, mida tegelikult me ei pea teadma. Ja kuna me tahame kontrollida, siis tahame teada. Kuna me tahame kontrollida olukorda ja tahame teada, mis meid ees ootab, sellepärast me siis tahamegi seda tulevikku nii väga teada. Aga kas ikka tahame? Et teekond iseenesest on ka ju põnev. Teen seda siis kahe gruppiga, gruppide valik on teie ees, saate teha selle oma valiku, kuidas iganes soovite. Lõpetuseks võtan ka sõnumeid teile ja, või siis sellise sõnumi ja millele võiks siis tähelepanu pöörata. Ja tegemist on üldise kaardiladumisega, mitte kõigi puhul ei pruugi siin resoneeruda. Et kui on soov personaalse kaardiladumise järgi, on siis see võimalus teil olemas, kirjutades mulle ja siis räägime omavahel edasi, suhtleme. Ja lisan siis sissejuhatuseks siia veel, et soovitus, kellel on sügav soov rohkem enda kohta tunnetada ja tajuda ja teada ja üldse, kuidas maailmas asjad toimuvad, siis ma soovitan oma sissejuhatavaid sõnumeid kuulata. Et seal on siis tõde, mida te saate ära tunda oma kehaga. Ja sissejuhatuseks veel ütleks seda, et kellel on see tõmme ja soov end tõeliselt avastada ja vabastada ka allasurutud emotsioonid ja elada vabaduses ja armastuses ja liikuda selle suunas kogu aeg samm-sammult või ka hüpetega, siis neile on siis mul pakkuda eraldi videod. Hetkel on saadaval 2 videot ja need kõik videod on omavahel seotud ja loovad siis tervikliku pildi. Ja esimeseks videoks on siis emotsioonide läbiseedimine, mille kestvusaeg on siis 68 minutit. Seal ma räägin siis, mis on emotsioonid, mis on need 4 algallikad, kuidas me oma emotsioonide tundmise siis ära unustame või alla surume või seda vältima hakkame ja kuidas taas õppida siis emotsioone terviklikult tundma. Ja sellega te loote siis muutuseid oma elus, sest te vabastate oma emotsioone sekundite, minutite, tundide, päevade ja ka võib-olla nädalatega. Aga need muutused toimuvad püsivalt, siis see muutus toimub, see on püsiv. Ja tulemuseks ongi omandate oskuse uuesti, sest te olete sellega sündinud siia maailma. Omandate oskuse tunda, vabastada ja transformeerida oma emotsioone teadlikult ja kergusega, et elada siis täielikult oma väes. Ja teiseks videoks on siis, kes me tegelikult oleme ja mis on see 3D ehk maatriks. Ja selle kestvusaeg on siis 19 minutit pikk, 2 tundi põhimõtteliselt. Ja see on nagu teadlikkuse ja vabaduse uuele tasemele viimine. Et räägin seal, kes me siis tegelikult oleme, kuidas see allasurutud emotsioon hoiab meid 3D illusioonis, et mis see 3D üldse on ja kuidas vabastada end siis 3D piirangutest ja elada sügavama vabaduse ja armastuses. Et ta on nagu osa siis sellest emotsioonide vabastamise videost, et see video, selle video kaudu te saate siis sügavamalt oma olemust tundma õppida ja asju nagu selgemalt vaadata ja võib-olla see emotsioonide vabastamine toimuks ka siis palju lihtsamalt ja kergemalt, kui te olete teadlikum, mis tegelikkuses siis toimub meie ümber ja meie sees.
ja tulemuseks ongi siis, nii nagu ma ütlesin, te mõistate sügavamalt oma olemust, maailma struktuure ja oma väge, et liikuda sügavamale ärkamise ja vabaduse suunas, et kui sa oled valmis muutusteks, siis need videod on just nimelt teile ja teekond sügavamale eneseteadvusesse, vabadusse ja puhtasse armastusse. Sest et sina oled oma reaalsuse looja ja läbi teadlikkuse, läbi puhastuse me võtame jõu tagasi ja hakkame elu elama oma tões ja sügavamas armastuses. Armastuses kõige vastu ja iseenda vastu eelkõige. Ja kui tuleb iseenda vastu armastus, siis tuleb ka kõige muu vastu armastus. Et tõde on tegelikult see, et meie ise loome seda kõike, mis meil on. Ja kui me saame sellest teadlikuks, muutub tegelikult kõik. Ja siis te mõistate, et elu ei juhtu teiega, vaid me ise mängime seda mängu ja saame valida, kas jätkame vanas mustris või hakkame looma teadlikult midagi uut oma elus. Ja see hetk, kui sa saad aru, et sa ei ole enam vanade mustrite vang, vaid teadlik looja, muutub tegelikult elu täielikult. Algul võib-olla siis mentaalsel tasandil, aga kui me nagu püsivalt teeme tööd selle kallal, esmalt teile tundub võib-olla tööna see, aga hiljem juba mitte. Minu jaoks see pole kunagi raske olnud, vaid pigem põnev isegi, kui isegi väike pinge minus kerkib, siis ma aeglustun ja puhastan. Ja et vabastada see emotsioon, kinni jäänud laeng siis kehast. Ja enam ei ole nagu vaja võidelda, tõestada või joosta millegi poole. Kõik, mida vajad, on juba sinu sees olemas. Ja sa hakkad vaatama elu hoopis teise pilguga, mitte ohvrina, vaid teadliku mängijana. Sa valid oma reaktsioonid, oma tunded, oma energia. Sa tead, et kõik, mis su ellu tuleb, on projektsioon sinu sisemisest seisundist ja võimalus avarduda, võimalus vabastada, võimalus puhastada. Sest et vastupanu on nagu köis, mida me ise hoides aina tugevamini pingule tõmbame, mida rohkem me elule, muutustele ja voolule vastu seisame, seda rohkem kannatame. Ja tormised lained ei ole karistus. See näitab meie enda sisemist võitlust oma laengute ja emotsioonidega. Ja nii on. Ja kellel on soov liikuda selle vabaduse ja armastuse suunas, kellel on soov vabastada iseenda või siis need iseenda loodud kannatused ja loengud ja pinged ja emotsioonid, mis meie kehas on, siis see võimalus on teil täiesti olemas. Aga liigume siis ladumise juurde. Ja esimene grupp, kes valis siis selle kaardipaki. Vaatame teie minevikku, olevikku, tulevikku ja see ladumine on ajatu, ükskõik millal te siia satute, siis võib olla sõnum teile siit täiesti olemas või see vastus, mida te endalt olete küsinud. Võib tulla ka siit. Aga see ei tähenda, et te pingsalt peaksite oma vastuseid otsima kuskilt, lihtsalt olla avatud meelega. Nii, sest muidu nad ei taha ennast näidata. Vaatame teie minevikku, olevikku ja tulevikku.
grupp number 1. Teie minevik. Minevikus on toimunud mingisugused muutused või siis käinud ringiratast ühes tsüklis. Ja see võib olla armastusteema. Et minevikus siis on toimunud mingisugused muutused, nii nagu ma ütlesin lühidalt siin, ega siin ei olegi nagu pikalt eriti rääkida. Et siin on kas siis liigutud mingisugustest keerulisemast tsüklist välja ja liigutud uute alguste poole, värskenduse poole või lausa uue suhte poole. Siin on nagu armastusteema nagu rohkem pinnal selle armastajate kaardiga või südamekaardiga siin. Aga ta võib olla ka lähedastega suhtlus või lähedased, kes on näiteks lapsed või vanemad või õed-vennad või keegi lähedane sõber või lähedased inimesed, kelle suhtes te tunnete nagu seda hoolivust. Ühest küljest siin võib olla mingisugune muutus, kui varasemalt on olnud mingisugused keerulised ajad, siis nüüd on toimunud siis või minevikus on toimunud siis see muutus selle armastuse teekonnal justkui või siis sellisel hoolivusel kellegi suhtes või kellegi vastu, eks ju. Et ta tõesti ei pruugi tingimata romantiline armastus olla, aga ta võib olla siis ka siin see. Aga siin on nagu mingisugused muutused toimunud ja uuenemine, et mingisugune vana tsükkel on läbi saanud ja te olete liikunud nagu uuenemise suunas ja värskuse suunas ja need raskused nagu või keerulised, ega ta ei pea olema nagu tingimata mega raske olukord, situatsioon, aga need keerulised või problemaatilised olukorrad jutumärkides, eks ju, mis teile on tundunud keerulised ja problemaatilised, need nagu on saanud siis läbi ja te olete liikunud sellisesse armastavasse seisundisse, ka iseendaga võib-olla. Armastust tundnud teiste inimeste suhtes, lähedaste suhtes, kirge, õnne, andestust lubanud nendesse suhetesse. Et siin võib olla ka mingisugune tõeline südamlik selline lähedane suhe, mis on päevakorras olnud teil siin, kas lähiminevikus või kus iganes minevikus. Minevik võib olla ka eilne päev. Aga siin võib olla ka mingisugused teatud tsüklid. Et te kogu aeg nagu olete mingisuguses tsüklis või sarnases situatsioonis. Ja ilmselt see nagu tsükkel armu või suhetega seoses, armastuse või suhetega seoses või sõprussuhted, armastussuhted, mis iganes suhted. Aga need lähedased suhted on nagu olnud sellised tsüklilised, kus te käite nagu kogu aeg ringiratast ja seal ilmselt on mis on selle põhjuseks, on ilmselt minevikus kinni hoitud hirmud, mis on siis alateadvusesse surutud, kokku pakitud ja selle põhjal siis te kogu aeg teete neid samme. Et alateadlikult te kardate midagi, mis loob teie reaalsust ja loob neid tsükleid. Elu on tegelikult kogu aeg tsükliline. Et elu on kogu aeg tsükliline, üks tsükkel lõpeb, teine algab, aga inimene võiks õppida siis nii-öelda, mitte ei peaks, vaid võiks õppida, tahaks nii kogu aeg öelda peaks, aga mitte midagi ei pea ju, eks ju. Et see on ka nagu sõna on nii sisse sööbinud sinu nagu suhtlusesse või siis väljendusviisi ja tegelikult väga väikestel või väga paljudel sõnadel on ka väga suur nagu vägi või võim.
et kui sügavamal minna, siis te hakkate ise seda nagu ka märkama, et mingi sõna nagu võngub nagu ei võnguks hästi. Või siis te olete seda ka varem tundnud, isegi mitte kui sügavamale pole läinud. Et teie jaoks lihtsalt mõned sõnad ei võngu hästi ja neil on nagu selline halb maik juures ja te ei kasuta neid. Ja see ongi tegelikult, sõnadel ongi tegelikult see vägi või see väga selline tugev, ütleme jah, tugev selline mõju, kui te neid sõnu kasutate, siis sellel on mõju. Väekad sõnad on Eestis tegelikult, eesti keeles, Eestis jah. Aga jah, siin on nagu mineviku, et see on nagu see tsükkel kordub kogu aeg, aga ta ei pruugi olla nagu üks-ühele, eks ju, aga ta on väga sarnane. Et mingisugused tsüklid siin on, mis nagu kogu aeg korduvad ja elu ongi tsükliline ja kordub kogu aeg ja ta kordub täpselt sellisel viisil. Ühest küljest tsükliline selles suhtes, et elus nagu elus on kogu aeg tsükliliselt algus ja lõpp, aga inimene tihti kas on klammerdumises või vastupanus, siis ta tekitab endale seda kannatust. Ja aga mitte, et ei pea, aga võiks kogu aeg elus vooluga kaasa liikuda, siis tema elu on sujuvam ja kergem ja lihtsam. Ja kui ta veel nagu et ei likvideeri, vaid puhastaks ära need ka kinni jäänud sagedused tema kehast, siis need tsüklid ei kordu enam. Need tsüklid lõpetavad selle kordamise teie elus ja asjad hakkavad vähehaaval muutuma teistsugusemaks. Et siin on nagu mingisugune alateadlik hirm või see võib olla mis iganes, kas siis, et teid petetakse, kas te kardate reetmistunnet, kas te ise kardate nagu mingit hirmu enda nagu positsiooni kaotuse ees, kas te kardate jäädagi sellesse tsüklisse, kas te kardate ennast avada, mis iganes, siin on nagu mingisugune hirm ja see on varjatud ja see tuleb nende teatud suhetega esile ja siis te tunnetegi võib-olla, et te käite nagu ringiratast, et kogu aeg asjad nagu korduvad, aga ta ei kordu nagu üks-ühele, eks ju, aga sarnased korduvused on. Ja see ongi siis mineviku sündmustest kinnihoidmine või sildistamine, kuskil midagi olete sildistanud, need on need lood, egolood, emotsioonid, kõik, mis teid kinni siis hoiavad selles situatsioonis. Ja sealt tekib omakorda siis kaitsereaktsioon. Et siin siis saate oma võtta, et kaks varianti ja ikka tuleb see mõõkade 7 siit välja, teistkordselt näitab mulle ennast, et siin on mingisuguse reetmise või varjatuse või petmise hirm ja seda nagu loote kogu aeg endale pidevalt ise. Nagu ma video alguses juba ütlesin, me ise loome seda kõike, mida me elame. Nii. Ja vaatame teie oleviku hetke. Praegu tundub, et on okei. Ja osadel inimestel võib-olla, et siit olevikust te tunnete ikkagist rõõmu ja heaolu ja võib-olla ka kirge ja sellist puhtust ja siirust. Siiraid tundeid inimeste vastu, sõprade vastu, veedate aega koos, kui kellel on veeta aega koos, et olete inimeste vastu ka selline väga rõõmsameelne tegelikult iseenesest olete ja praegusel hetkel ja selline avatud ja siiras ja puhas.
hetkel jah, kogete võib-olla sellist rahulolu, inimestega suhtlemist, aja nautimist, koos olemist, rõõmustamist. Kõik nagu voolab praegusel hetkel okeilt. Kui vaadata armastuse koha pealt, siin võib olla sõprus ka. Kui vaadata armastuse koha pealt, siis ka nagu, et te naudite koos olemist või siis ootate seda kokkutulemist, et kellegi vastu teil on nagu sellised puhtad ja eeterlikud ja voolavad ja kirglikud seksuaalsed tunded, võiks öelda ka seda. Siin on seda mängulisust, kergust, rõõmu. Kõik, mis on seotud seksi ja naudingutega. Võib-olla siin sellega tegu, et te naudite seda, mis teil on. Ja olete pigem selliselt positiivselt häälestatud praegusel momendil, oleviku hetkes. Aga kui vaadata ka jällegi seda situatsiooni, kus siis mingisugune tsüklilisus käib ja kardate nagu seda reetust või pettust, siis võib siin olla ka väga tugev tõmme kellegi suunas seksuaalsel tasandil ja teil on tohutu kirg kellegi suunas ja siin võib olla see kolmnurk, eks ju, erinevad naised või 2 naist või 3 naist või kes iganes, palju iganes, ei oma tähtsust, aga siin on nagu see armu kolmnurk võib olla. Et võib-olla sellest tsüklist te nagu käite natuke ringi, et loote mingisuguseid situatsioone endale viimasel ajal olete loonud, et kus te satute sellistesse tsüklitesse ja sealt tekib see hirm või te nagu suunate väga palju seda hirmu või seda fookust sellele, et te ei taha sellises olukorras olla, aga kuna te nagu suunate selle fookuse sellesse, et ei taha selles olukorras olla, siis te just loote seda olukorda, eks ju. Seepärast, et teadlik pilk hoitakse ju kogu aeg sellele, et sa ei taha, aga universumi seaduste kohaselt ei te tunnistata, siis ei ole oluline nagu kas seal on ei või jaa, lihtsalt on oluline pöörata tähelepanu, millele te oma nagu energia suunate või pilgu suunate, mida te vaatate kogu aeg, mis pilti te kogu aeg vaatate siis, eks ju, et muutke see pilt ära, kui teil see pilt ei meeldi, mida te saate siis ka kogu aeg füüsiliselt tunda ja kogeda, seepärast et see on teie enda loodud läbi teadvuse jah. Nii, jah, et siin on siis kahte pidi seda praegu olen teile siin toonud 2 varianti ja mis on tulevik toob, on see, et teil on selline te olete valmis uueks alguseks, te olete uuteks algusteks, uuteks teekondadeks valmis, seiklusteks, põnevusteks, spontaansuseks. Julgete astuda, võtta neid riske, et võib-olla vahepeal nagu natukene tekib selline tunne, et võib-olla keeruline või raske või et ei näe nagu selgelt seda teekonda, aga narriga ei tasugi vaadata seda teekonda üldse sellisel viisil, et mis teile ees ootab. Et võib-olla siis selliseid konarlusi või seda raskust natuke justkui tuleb. Kui võiks öelda selle kohta raskus, eks ju. Et need väljakutsed nagu justkui on, et kui te tahate selle suunas liikuda, et uue alguse suunas või midagi uut ette võtta või spontaanselt midagi toimetada, tegutseda,
ja olete nagu samas sellele avatud, siis te võite tunda võib-olla natuke neid takistusi ja konarlussi seal teekonnal ja, ja tunnete, et mingisugused plokid on ees ja ma ei jõua ikka selle sihini või selle tulemuseni, mida ma tahan. Aga see teekond iseenesest on ka ju põnev, et keskenduge sellele teekonnale sellisel viisil, et okei, need eriti need, kes nagu päriselt tegelevad siis oma ka emotsioonide vabastamise, plokkide vabastamisega ja takistuste vabastamisega kehast, siis olge tänulik üldse nende plokkide ja takistuste eest, et need teie teekonnale tulevad. Et see on võimalus jälle puhastada ja vabastada ja tunda seda kõike, mis teisse on nagu takerdunud. Ja see on nagu nii vahvalt ka nagu välja tulnud niimoodi, et narr ka nagu läheb mägiste, need mäed on tema selja taga, lumised mäetipud ja ta on ise ka nagu selle mäenõlva peal või siis selle kaljuserva peal. Ja siit tuleb ka nagu kalju välja, et kindlasti, kui te lähete nagu, et võib-olla siin ongi teile see sõnum, ükskõik mis viisil või mis variant teil siin oligi, kas siis hea või halb, jällegi jutumärkides hea või halb, eks ju. Aga inimesed nagu tajuvad või tunnevad duaalsuses seda head ja halba ja siis siin ei saagi ennem midagi muutuda, kui me hakkame oma tajumist muutma või tunnetamist muutma või näeme rohkem selgema pilguga või oleme teadlikumad, kuidas elu tegelikult toimib. Siis jah, et siin nagu te lähete, te tahate nagu liikuda selle suunas ja te olete valmis ja te olete nagu seda valmis uuteks algusteks, uuteks võimalusteks, võtma vastu seda kõike ja olema spontaanne, julge, optimistlik sealjuures, entusiastlik, seiklusjanuline ja värskust täis võimaluste poole liikumaks, uute võimaluste poole liikumaks. Siis nii nagu narrikaardil need mäed nagu justkui, et sa pead usaldama ja isegi kui sa pead usaldama, et kui sa sealt nagu kaljuservalt alla nagu astud või sealt edasi liigud, et sa maandud jalgade peale, ütleme niimoodi. Et midagi ei ole karta. Et midagi ei ole karta ja tal on väga tugevad instinktid ja usaldus. Ja see kõik, mida te nagu, kuhu poole te soovite liikuda, te ei näe seda ja te ei hakkagi seda nägema ja kui te tahate püüda kontrollida, siis te teetegi oma elu raskeks ja lootegi blokeeringuid ja väljakutseid sellega. Ja isegi kui need väljakutsed ikkagist tulevad teie teekonnale, siis võtke seda rõõmuga vastu, see on võimalus teil nagu vabastada ja puhastada igasugused hinnangud, igasugused emotsioonid, laengud. Te ületate need probleemid, kui te ei sildista neid ja ei anna neile tohutut hinnanguid, vaid vaatate seda nagu suure rõõmuga ja huviga, mis teie teekonnale veel tuleb ja mis minu sees veel peitub ja mis takistusi veel võib tulla, et võtke see rõõmuga vastu, seepärast et see on võimalus teil vabastada oma need pinged ja emotsioonid ja ärevused ja kõik, mis teid on varasemalt takistanud oma unistuste poole liikumast, oma unistuste suhet loomast, töökohta, mida iganes, mille poole te nagu kogu aeg pürgite või unistate või soovite. Et kui te vaatate elu lihtsuse ja kergusega kui mängu, sest narr on mängija, mänglev ja ta on selline kergus, spontaansus, julgus ja ta võtabki selle väikse koti ja läheb selle suunas ja väga enesekindlalt ja julgelt, mitte et tihtipeale võib öelda siin ka seda, et noh, tihtipeale räägitakse, et narr on, et vaata ette ja et ta on selline ullike ja naiivne ja lollike, kes võib siis teha, aga
jumala eest, vigu ei ole olemas, mine ja tee, et mine astu need sammud ja te näete, kui need blokeeringud ja väljakutsed tulevad, siis te võtate need rõõmuga vastu. kõik on hinnangute küsimus, selle sildi või hinnangu, mis sa selle olukorrale paned, nii sa seda tajud ka. et kui sa ikka näed, et see teekond on ikka nii vaevaline ja raske, siis sa ikka näed ka seda nii vaevalise ja raskena. aga kui sa näed, et issand jumal, nii äge, mul on selline asi ka, minust tuli selline asi ka välja, mul on selline hirm ka ja nüüd ma saan selle vabastada, eks ju, ja puhastada ja sellest lahti lasta ja julgelt vaba hingena ja seiklushimulisena, uudishimulikuna edasi liikuda. Ole muretu, et ära näe elu nii dramaatilisena ja võtta seda kui seiklust, võtta seda kui mängu ja võtta seda kui kergust ja siis te hakkate nägema oma elus suuri muutuseid. ja see on juba imelisem teekond kui see, mida te olete varasemalt siis käinud. ja isegi kui teil on hästi siin läinud, ka see variant võib siin olla, seepärast et siin on palju kirge, armastust ja muutuseid paremuse suunas, ma näen ka seda. ja te olete astumas siis selle nii-öelda, te olete valmis astuma nende uute asjade suunas siis uute suhete suunas, uute avastuste suunas, uute seikluste suunas, mis iganes uus teid nagu paelub või tõmbab, siis minge julgelt selle suunas. ja isegi kui te tunnete neid väikeseid mägiseid alasid või konarlusi või künkaid või mida iganes, neid takistusi ja blokeeringuid, siis teadke, et te lähete nendest julgelt läbi. Need ei takista teid. Need ei takista teid teie teekonnal, sest et elu ongi teekond. Elu ongi mäng ja seiklus, mitte raskus ja blokeeringud ja masendus ja draama. Et sinna te nagu jõuategi, kui te hakkate endaga päriselt tegelema. Mis oleks siin väike sõnum teile? Keskendutakse sellele, mis on, mitte sellele, mis võiks olla. Et siin võib olla jah, siin võib tekkida see saboteerija tulla päevavalgele teile või nähtavale teile, et ta hakkab rääkima teile, miks on see raske, miks on see keeruline ja miks sa seda ei võiks teha ja miks sa võiks hoopis seda teha ja üldse tee mitte midagi ja tee hoopis seda ja nii edasi ja siis, et sa keskendud nagu sellele, mis on, mitte sellele, mis võiks olla, ehk siis selles mõttes seda saab jälle mitmeti tõlgendada, eks ju. Aga ehk siis selles mõttes, et kui teil on mingisuguseid takistusi tulemas ja kui te tahate selle uue suunas liikuda, nii nagu ma juba rääkisin, tegelikult see on kinnitus teile. Nii nagu ma rääkisin, et kui tulevad need takistused, ärge keskenduge nendele takistustele, vaid keskendu sellele, mis võiks olla või mis on või mis saab olema ja julgelt, sest et läbipõrumisi pole olemas. ei ole olemas. See on ainult silt. Et ei ole, see on ainult meie mõtteviis. See on ainult meie mõttes kinni. Ja just nimelt mõtetega, mõttetasandil siis saboteerija toimetabki. Ja vaata, mis võiks olla, vaata, mis on teie imeline elu, vaata, mis võiks tulla, mille suunas, kuhu te võiksite jõuda, mida te tahate kogeda, mitte ärge keskenduge sellele, mis on see takistus või et kuidas ma sealt takistusest ikka üle saan. Ärge andke sellele energiat, sellele takistusele ja sellele probleemile. Vot see on puhas lollus. Anda energiat sellele, mis on takistus. Te toidad kogu aeg seda oma energiaga. Kui selle asemel, et vaadata, mis oleks see ilus lahendus olnud või mis oleks see tulemus, mida te soovite
ja see teekond võib olla konarlik või keeruline või sinkavonkaline, vahet ei ole, aga te teate, et te jõuate oma tulemuseni. ja seal võivad olla need väikesed takistused nii-öelda ja konarlused, aga teie ei pööra sellele tähelepanu, seepärast et kui te sellele tähelepanu pöörate ja kuulete oma saboteerivat varju, siis te jääte sinna seisma, te jääte sinna kinni. et selleks ongi siis, saate jälle istuda endaga ja vabastada igasugused sellised lood, mõtted, puhastada oma emotsioonid, sildid, hinnangud, kõik. ja lähete edasi. nii, võtame siit veel ühe sõnumi. Siit tuleb välja ühtekuuluvus. et siin on soovitus teil luua ühendusallikaga, aga et sinu sügavad suhted nähtamatu maailmaga nõutakse seda justkui praegu. et kui sa sisened nii-öelda sellesse tundmatusse, mida see narr ka siin viitab, tundmatutesse keskkondadesse, olukordadesse, situatsioonidesse, on aeg suhelda suure jumalannaga, teadliku universumi aspektiga, tema kõige koostöö valmimal kujul. sest et maailmast saab siis sinu oraakel, kuna ta avab end ise, enda edastab sulle kõik vajalikud märgid nagu justkui või need sammud samm-sammult. ja et ole julge ole julge, et jah, siin nagu ta viitab sellele, et te liiguksite julgelt selle teadmatuse suunas, nii nagu ma siin juba ennast väljendasin. ja see suur jumalanna või siis see teadlik looja ja Jumal ja universum, mille poole te siis pöördute, ei ole mitte kuidagi teist väljastpool, te ei pöördu endast väljapoole, vaid see on kõik teis endis olemas, sest me oleme kõik üks. meie olemegi looja üks osake, üks punkt, üks osa, et ja oleme Jumalaga üks. ja Jumal ei ole nagu mingisugune teatud olend või inimene või mingisugune füüsiline kuju või see on teadvus. see on teadvus. ja meie oleme üks osa sellest, üks punktike siin, nii et või üks osa, et kõik niikuinii jookseb ühte algallikasse ja see ongi nagu see looja või üks. kõik on üks, universum, looja, Jumal, kõik on üks. kõik on üks. et sellel kaardil on ka sõnum, et keegi ei pea sind nagu päästma, kui sa tegutsed väekalt, teadlikult ja ärkvel olevana selle ime suhtes, milles siis osaled. et ta nagu viitab ikkagist nagu, et sa pöörduksid sinna universumi suunas ja Jumala suunas ja Jumalannaga üheks saamaks, et ja liikuma selle tundmatuse suunas, mis teile tundub algul tundmatu, aga pärast tundub päris põnev. et ja keegi ei pea teid siis mingil moel päästma, sest et sa liigud ise nagu sellesse väkke ja teadlikkusse ja mida rohkem sa ärkad ja teadvel ollu liigud, seda rohkem sa usaldad ja seda rohkem sa julged nii-öelda astuda neid samme, mis praegu võib-olla panevad sind pisut kõhklema. jaa, nii on. aga minu poolt suured tänud kuulamast ja vaatamast ja kohtume juba järgmises videos. aitäh teile!
ja liigume edasi siis teise grupi juurde, kes siis valis selle kaardipaki. Vaatame, mis on teie minevikus siis toimunud. Mis on teie minevikus toimunud? Siin on väga ilusad siirad tunded, väga intuitiivne. Võib-olla olete midagi õppinud, võib-olla teil on mingisugune ettepanek tehtud, romantiline ettepanek, tagasihoidlik kompliment, kingitus, mingisugune sõnum. Mingisugune sõnum. Aga te olete tundnud ennast ka üksinda, võib-olla emotsionaalselt olete te nagu üksilda selles kohas. Tunnete nagu emotsionaalselt te ei saa nagu piisavalt võib-olla seda tähelepanu, armastust. Et siin võib olla ühest küljest sellist võib-olla sellist välja tulemist, ühest küljest võib-olla see välja tulemist ja teisest küljest sinna minemist. Et kus te tunnete seda nagu, nii nagu ma ütlesin, et siin on mingisugused suhted olnud, ettepanekud, kingitused, tagasihoidlikud komplimendid, mida iganes. Te olete nagu nautinud seda emotsionaalset heaolu ja võib-olla tähelepanu või midagi sellist emotsioonidega ta seoses on. Et mingisugust suhet või samas ka võib-olla olete õppinud või olete avatud õppimisele või mingisugune infokild tuleb sisse, informatsioon ja siin võib olla ka sellist olukorda olnud, kus te püüate väga palju siis oma intuitsiooniga ühendust luua või saada ja selle järgi nagu toimida ja siis te olete nagu endasse tõmbunud, et nagu võib-olla rohkem nagu enda sügavusi tundma õppida. Aga pigem karikate poiss on ikkagi seotud nagu suhtlusega ja sellise kerguse õppimise, omandamise, vastuvõtmisega, uudiste vastuvõtmisega, ma ei tea, midagi sellist nagu sellist suhtlust, sellist liikumist, sellist sedasi ja mis paneb nagu need emotsioonid siis pulbitsema või nendega siis nende sees olema või neid tundma. Ja siin ongi siis võib-olla see 2 varianti, kas siis sellest situatsioonist tuldakse nagu välja, kus on oldud siis üksilduses piiratud ringis või isolatsioonis justkui ennast ära lõigatud välismaailmast. Või siis mingisugused juriidilised tegevused on teid emotsionaalselt nagu kuidagi liigutanud, kas heas või halvas suhtes, seda teate te ise. Või siis, mis ma ütlesin, kas see oli välja tulemine või sinna liikumine või siis on toimunud siin nagu sinna, te liigute sinna, nagu kaote ära sinna isolatsiooni või siis tulete sellest isolatsioonist välja. Et te olete nagu mingisugused distantsid ja piirid loonud, samas võib olla ka teie enda sisemusega, te loote mingisugused distantse ja piire enda emotsioonide tundmise vahele ja nende liikuma laskmise vahele suhtes, et te ei taha nagu tunda võib-olla neid emotsioone mingil põhjusel, et te loote sinna mingisugused piirid ja surute need nagu kuidagi endast eemale või välja või alla või mis iganes. Ärge seda küll tehke, et see ei ole hea. Et siin on võib-olla ka armastussuhtes võib siin olla mingisugust distantsi kellegiga, igatsete, ootate,
tunnete emotsionaalseid tundeid sellega seoses, need emotsioonid kerkivad pinnale ja, ja siin võib olla sellist ka emotsionaalset ja siin nagu võib ka olla see, et suhtes näiteks või suheldes või suhetes on nagu selline külm periood, külm aeg, kus partnerid võivad olla üksteisest eemaldunud või suletud ja nad ei ole nagu sellises emotsionaalset lähendust või sellist emotsionaalset vabadust ei ole nagu suhetes võib-olla. Et siin võib olla see kaitsepositsioon või siis tuldakse kaitsepositsioonist välja, võib ka see olla. Aga kõik need erinevad variandid, mida ma siin praegusel hetkel välja käisin, võib olla ka, igaüks võib ära tunda siis enda situatsiooni siit sellest olukorras. Nii, vaatame teie oleviku hetke. Ja siin suure tõenäosusega ongi nagu mingisugune emotsionaalne eemalolek, võib-olla seda lähedust ei ole partneriga näiteks või siis inimeste vahel on mingisugune, loodakse mingisugused piirid, mingisugused eraldatus, eemaldumine, üksildustunne ja see on siis praegusel hetkel te tunnete ka nagu mingi justkui sellist lüüasaamist, et te ei ole nagu, te olete nagu läbi kukkunud või põrunud milleski, kas suhetes, armastussuhetes, sõprussuhetes, mis iganes suhetes. Ja siin te nagu ka hästi palju saboteerite, et mõõkade 5 tegelikult on väga saboteeriv energia, väga mentaalne, ratsionaalne meel, mis loob teile siis enda sees väga palju sabotaaži. Ja teisest küljest, kui teil on siin mingisuguseid erimeelsusi teiste inimestega, mille tõttu ka te hakkate iseennast saboteerima, siis iseendaga ka lähete nagu vastuollu tegelikkuses, sest seal on vastupanu ja seal on vastupanu päris kindlasti teil. Ja te ei lase nagu asjal lihtsalt voolata. Aga mõistlik on siis nagu tagasi astuda sellest situatsioonist, ma näen siin, et see kaart alati soovitab tagasi astuda, kui te tunnete ennast kuidagi lüüa saanuna või kuidagi ära kasutatuna või on siin erinevad inimesed kuidagi seotud selles olukorras. Lihtsalt astu samm tagasi ja ära kaota enda väärikust, eneseväärikust, ära astu nagu konfliktidesse, seepärast et tülid ei lahenda mitte kunagi, mitte ükski tüli ei lahenda mitte kunagi mingisugust probleeme. Isegi kui inimesed ütlevad, et vahest on võib-olla seda nagu, vahest on nagu kuidagi vaja seda käratamist või mida iganes, ega ikka ei ole küll. Mitte ükski tüli ei lahenda mitte kunagi mitte midagi. Tüliga ei lahendata tüli või siis jah, et pigem tagasi astuda siin selles energias ja enda mõtted, enda ego, enda hirmud siis tulevadki siit hirmud välja, enda hirmud siis nagu mitte vaigistada ega alla suruda, vaid nendega tuleb tegeleda. Et siit tuli siis kuu ka välja, mis näitabki alateadlikke hirme. Siin võib olla nagu romantiline suhe ka, see kuukaart ja printsessi kaart näitab mulle, et siin võib olla mingi romantiline teema olla, tunded ja siin on nagu tunded kõik läbi segi paisatud. Et kindlasti tegeleda siis iseenda nende hirmude ja emotsioonidega ja kuulata rohkem intuitsiooni, seepärast et praegu te olete väga, väga oma saboteerija varjus ja sellises võitlusvaimus
et sisetunnet kuulata rohkem, emotsioonide tegelemine, enda emotsioonidega tegelemine, mitte neid alla suruda ja mitte neid välja paisata teiste inimeste suunas, vaid nendega ise tegeleda. Et siin on need kahtlused, sõltuvused, hirmud, mis teis esile kerkivad. Jah, need on olemas teis praegusel hetkel, mis ilmselt on löönud segamini teie praeguse sellise peas olevad mõtted võib-olla või tunded, kõik on nagu segamini sassis ja segadust täis, kahtluseid, hirme ja samas ka sõltuvust võib siin olla, millestki kinnihoidmist. See võib olla ka sõltuvus draama järgi. Inimesed on omapärased ja igaüks on erinev, aga ja need varjud ja need egolood, mis loovad siis neid illusioone, siis mõni inimene ei suuda absoluutselt ilma draamata olla. Ta peab kohe draama olema, aga see ei ole tema puhas olemus, et see on ikkagist see ego illusioon, ego on tema minevikust üles ehitanud siis mingisuguse sellise ellujäämise süsteemi, kuidas tema peab siis ellu jääma, kuidas tema peab siis käituma, kuidas tema peab siis probleeme lahendama, aga see on nagu põnev ka ühest küljest, kuidas siis ego meid on vorminud ja kuidas üldse ühiskond ja see keskkond on meid vorminud, kus me kasvanud oleme siis, kus keskkonnas me kasvanud oleme. Aga jaa, siin nagu ikkagist sammuke tagasi astuda ja kontrollida oma mõtteid. See kontrollimine on ka päris jabur tegelikult. Aga võib-olla esialgu mõnel tuleb välja see kontrollimine. Aga see on ikkagist energiakulu ja kõige lihtsam moodus ikkagist on oma emotsioone läbi tunda. Ma ei oska muud midagi siia rohkemalt öelda. Aga jah, siis kui te tahate oma energiaga majandada, siis majandage ja astuge sammuke tagasi, ärge minge selle draamaga kaasa, ärge ise kiskuge draamat üles läbi oma hirmude ja sõltuvuste ja kahtluste ja ärge minge teiste draamaga kaasa. Ja ärge saboteerige iseennast, mingisuguseid tülisid üles luua ka pole mõtet, et sammuke tagasi, väärikuse piires sammuke tagasi, võtke aeg maha, kuulake iseenda sisemust, iseenda keha, tema ütleb täpselt, mida teha, seepärast et keha teab, mida teha. Kui me ainult kuulaks seda keha rohkem kui siis mõistust, siis oleks nagu palju ilusam kõik. Aga vahest inimesed teavad, mida täpselt teha, aga nad kuulavad ikkagist seda saboteerija jama seal, seda ego lugu. Et siin on oluline siis enda emotsioonide ja hirmudega silmitsi seista, oma kahtlustega silmitsi seista. Meie enda varjuküljed kerkivad sellega seoses esile, mis iganes situatsioon teil praegusel parasjagu on. Teie enda varjuküljed on esile kerkinud, teie hirmud ja soovid ja kõik see segapudru seal. Ja siin on võimalus teil tegelikult areneda ja vabastada ja te peate silmitsi seisma. Siin on tõesti, te peaksite tegelikult silmitsi seisma ja integreerima. Ja tänu sellele siis te arenete ja vabastate. Et jah, vaatame teie tulevikusituatsiooni, mis on tulemas tulevikus.
ja siin tuleb ikkagist mingisugune selgus, läbirääkimised, selged kommunikatsioonid ja ka otsused. Et kui siin on väga palju segadust olnud ja enesesse tõmbumist või endast välja liikumist või partner on enesesse tõmbunud suhte tasandil või siis on ka mis iganes suhtlustasandil see toimub, kas siis romantiline suhe, sõprussuhe või mis iganes suhe, kelle kuidas, eks ju. Teil on siin nagu eraldumist ja üksi olemist ja tuntakse seda üksildust ja siis need tõmmatakse piirid ja isoleeritakse ennast oma emotsioonidest, teistest inimestest ja kõike ja siis tuldakse jälle välja ja siis on võib-olla selline segapudru ja kaklus ja saboteerimine, iseenda saboteerimine, siis teistega võitlemine või mis iganes kujul. Ja see on kõik teie hirmud, sealt teil tuleb enda sisse vaadata ja teil tuleb endaga ise tegeleda, mitte siis väljapool selle inimesega võidelda, mis ei too teile mingisuguseid lahendusi, mitte kunagi võitlus ei too mingisuguseid lahendusi. Ja alati endale otsa vaadata ja alati endale otsa vaadata. Sest siin on teie emotsioonid pinnale kerkinud, mida te siis alla surute või siis välja tahate paisata. Ja siin tuleb siis tegelikult selgus ja te teete enda sees selle otsuse. Võib-olla tuleb selge kommunikatsioon, suhtlus, kus toimub selgus. Võib-olla tekib teil endal taipamine ja selgus. Kuskilt ei tea, kust tuleb pähe see mõistmine, arusaamine. Võib-olla te teete kindla otsuse, et edasi liikuda ja läbi selle tulevad uued võimalused ja takistused kukuvad lihtsalt kolinal kokku, eks ju. Ja need kahtlused kaovad läbi siis taipamise või läbi otsuste tegemise, seepärast et siin on tohutud kahtlused teis, mis nagu laastavad nii seda suhtlust võib-olla või kui ka iseennast. Et oleneb, kus tasandil te oma selle suhtepartneriga olete, mis iganes suhtepartneriga, kõik on suhtepartnerid ju romantilised suhtepartnerid, sõprussuhtepartnerid, kõik, eks ju. Aga siin on tohutud kahtlused ja praegu teil nagu ongi see tohutu kahtlus ja hirmu pundar, kus te praegu siplete, eks ju. Vaadake endale otsa, need on teie emotsioonid, mis kerkinud selle olukorraga pinnale ja kui te vabastate need emotsioonid, siis te lahendate probleemid. Aga siin võib olla toimuda päris teadlikult mingisugune taipamine või siis läbi suhtluse või siis mingisuguste läbi otsuste tegemise nagu kehalisel tasandil päriselt otsused teha. Seepärast, et kui me mõistustasandil teeme otsuseid, siis ei muutu mitte midagi. Siis üks päev võite otsustada ühte, teine päev võtad juba selle otsuse tagasi. Aga kehalisel tasandil, muidugi elu paneb sind alati proovile ja toob sulle igasuguseid sarnaseid olukordi või situatsioone või ongi see sama situatsioon tuleb teile ja siis te peate nagu endale kindlaks jääma selle otsuse puhul, et mitte tagasi sammu teha või mida iganes, et tihti siis, kui te teetegi isegi kehalisel tasandil selle otsuse ära, tunnete seda kergust ja vabadust. Tegelikult, kui te kehast teete otsuse ära, siis te tunnete kergust ja vabadust automaatselt kohe. Aga siis tuleb nagu see ego või siis mõtleb see ego selle strateegia välja jälle ja tuleb ja toob läbi elu siis teile mingisuguse kas selle sama situatsiooni või siis mingisuguse teistmoodi situatsiooni, aga mis toob teile jälle sellesama nagu tunde esile, et ta paneb nagu proovile. Nii, kas sa jääd ikka endale kindlaks? Kas sa ikka tegid selle otsuse ja jääd sellele kindlaks? Ja kui sa jääd sellele kindlaks, läbi selle võib tohutu muutus ja energeetiline muutus teie kehas toimuda ja kvanthüpe toimuda teie elus ka. Seda te tajute ja tunnete siis läbi oma füüsilise elu ja oma keha. Aga kui te laskute jälle sinna tagasi sinna, siis see ratas keerleb ja keerleb ja keerleb ja keerleb. Et te ei saa enne sealt välja, kui nagu päriselt endale kindlaks jääte. Et siin on nagu need kahtlused ja hirmud tekivad ja need nagu röövivad
ja närivad teid seestpoolt ja teevad nagu haigeks ja te nagu suunate kogu aeg oma energia selle puudusele ja kõik nagu ammendub ja laguneb ja närib kõik seest. ja see täpselt samamoodi, mida teete iseendaga, te teete seda nagu teise poolega, et te lihtsalt lagundate või lõhute iseenda siis emotsioonide, hirmude ja kahtlustega iseennast ja siis seda teist inimest täpselt samamoodi. jah, nii on, et tehke siin vajalik otsus, kui on vaja. Kui on vaja, suhelge ausalt, õiglaselt, siiralt, tõeselt. ja kui tuleb siin selge selline taipamine või sähvatus või mõttevälgatus või mingisugused plaanid, ideed või midagi sellist, mis tuleb järsult, nagu justkui ei tea kust, siis usaldage seda, seepärast et see on õige. ja ärge laske enda kahtlustel ja hirmudel ennast nagu tagasi tõmmata sinna. sellepärast see, mis tuleb nagu hästi kiirelt, sähvatus, mingisugune pilt, mingisugune mõte, mingisugune teadmine, mingisugune plaan, mingisugune idee, mingisugune taipamine, selge mõtlemine, selgus. see on õige, seda tasub kuulata, aga mida inimesed tihtipeale jälle teevad, eks ju, ego tuleb oma hirmudega, emotsioonid, kõik laengud tulevad pinnale. meel hakkab mingisugust lugu patrama, mis on täis kahtluseid, hirme ja segadust ja siis inimene nagu vajub jälle sinna sisse ja laseb siis egol enda üle valitseda. ja jälle hakkab see närimine, seestpoolt närimine pihta ja enda laastamine, hävitamine ja ka teiste läbi enda, eks ju, energia. Et siin jah, kuulake, vaadake, märgake, olge aus, olge julge, olge teadlik, vajadusel tehke vajalikud otsused. ja nii on, ärge laske enda kahtlustel ja ärevusel ja hirmul tagasi ennast tõmmata. et siin on jälle võimalus ideaalselt ennast puhastada ja kenasti sellest väljuda. nii, võtan teile siit sõnumi. mida sa ei taha ohverdada, millest sa ei taha loobuda, vot siin ongi võib-olla see, et tegelikult te teate, mis on tõde, tegelikult te teate võib-olla ka seda otsust, tegelikult teil on juba mingisugune välgatus tulnud või tuleb veel, või te sisimas tegelikult teate, mida te peate tegema, aga te ei taha seda ohverdada. Te hoiate nagu 10 küünega sellest kinni, mida sa ei taha ohverdada, millest sa ei taha loobuda, et see edasi liikumine saaks toimuda, et te saaksite lahti lasta sellest ärevusest, sellest hirmust, sellest saboteerivast loost teie peas, sellest valust, sellest närivast tundest, sellest nagu justkui see on nagu niisugune aeglane vastik, näriv, lagunev tunne võib teie sees olla, selline laastav häving läbi selle, et millest ei taha siis, mida te siis ei taha ohverdada, see võib olla isegi teie mingisugune emotsioon, see võib isegi olla mingisugune mõttemuster, paradigma, mida iganes. Sest kõik algab meie seest, mitte kunagi ei alga väljast, aga saab ka niimoodi, et me ühendame lihtsalt lahti, me lõpetame lihtsalt ära, me teeme nagu konkreetse otsuse, me ei lange tagasi nendesse hirmudesse ja kahtlustesse.
ja, ja sellega te teete päris tohutu muutuse enda elus. Te tajute seda kehaliselt päriselt. Ja samamoodi iseenda mõtete ja paradigmade ja nende mustritega, mida te olete eluaeg endaga kaasas kandnud, need laengud, emotsioonid, mis teis on, need tuleb lihtsalt vabastada. Ärge hoidke neid kinni, need laastavad ja hävitavad ise teid ennast ja teisi ka. Et mõelge, vaadake nagu sügavamalt enda sisse, mida te ei taha ohverdada, millest ei taha loobuda. See on küsimus teile endale. Ja istuge sellega, mitte 5 minutit, vaid võib-olla lausa pool tundi. Tõde. Ja see kaart räägib sellest, et suur jõud on tõde rääkida ja lubada tõel end kõrgemale pinnale viia või siis kõrgemale tasandile viia. Alles siis, kui keeldume nägemast olukorra tegelikkust, kaotame oma väe. Ühiselt luua kõrgema hüve nimel, eks ju. Et kui me keeldume nägemast olukorra tegelikkust, siis me kaotame oma väge, kogu aeg lekitame seda. Ja Egiptuse jumalanna tuleb sulle siis meelde tuletama, et kui oled valmis tegema kartmatut eneseanalüüsi ja elama autentselt, vaatama sügavalt enda sisse, range austusega, viib see sind suure eduni ja kõigis su eluvaldkondades. See on täpselt nii, et kui teed ühes eluvaldkondas muutuse, mingit väga, ikka päris muutuse, energeetilise muutuse, nihke oma elus, siis see nagu hargneb laiali kõikide eluvaldkondadesse. Ja praegu pead olema teistega täiesti aus, kuigi see võib esialgu tunduda liiga ohtlik. Siin on aususe kaart ja konfliktid, teised on ka siin olnud olemas. Kui teed seda, ujutab üle sind vägi, et saaksid nõuda ja kogeda uut vabadust ja uut õnne, mis voolab üle su elu nagu metsik magus mesi. Täpselt, mida ma teile siin praegu rääkisin ennist just. Sinu elu on täpselt seal, kus see olema peab. Käes on suurepärane aeg tugevate valikute tegemiseks. Räägib ka valikutest, väga hästi lähevad kokku need kõik kaardid siin. Ja sa teed kõiki õigeid asju, kui järgid siis kartmatult tõde. Ja teadke, et lihtsalt olemises on suur vägi ka. Aga see on väga ilus ladumine jällegi, kuigi siin on jah, sellist draamat, konflikte ja nii edasi, on ta tegelikult väga ilus ladumine, seepärast et te näete, mis tegelikult teie sees toimub. Kui te ei oska seda nagu ise päris lahti seletada ja teile tehtakse puust ja punaseks ette, mis teie sees tegelikult toimub, see loob ka juba päris palju muutust, kui te võtate selle vastu ja hakkate muutuste suunas liikuma ja teete need otsused ja võtate vastu selle, mis teieni tuleb, mis on tõde, rääkides oma tõde, mitte kuulates seda hirmu ja seda ego ja neid kahtluseid, vaid lähtudes tõest, teha tões otsuseid ja kuulata oma siis nii-öelda seda kõrgemat mina, need välga sähvatused, mis teisse tulevad, teadmised, pildid, sähvatused, see on tegelikult teie enda kõrgem mina, ehk siis meis on olemas see kõrgem mina, me ei pea seda kuskilt otsima, see on olemas kõik siin ja praegu ja kohe, aga lihtsalt need egolood, kihid, hirmud, emotsioonid, kahtlused, kõhklused varjutavad seda. Need on nagu kihid, mis varjutavad meie tõelist puhast mina. Ja nii on.
ja minu poolt suured tänud vaatamast ja kuulamast ja kohtume juba järgmises videos. Aitäh teile!